Athinjiri ba kaunti ya Meru ni batongeretie akari amwe na atongeria ba kisiasa kiri maromba ya kurombera Sniper na mucii jwawe ntuku ya rwari amwe na kaunti ya Meru. Kiri maromba ya nende, baria bethirite bagikinya ku ni bauritie uchunkuni kubwithwa na mbui na baria bakabatika no utura ndamu ya Sniper kwithira bakiukirwa matalia ya kiwatho. Nkuruki, akari ni baetwa kanya ka kwona mwiri o Sniper, aria baingi bonanitie ururu bwao nontu bwa unyuma ubu bwithire bukibwithika kiri mwana uyu. Muthuri Muriuki aina riboti ii. Jwa narua niyo ngwataniro ya makanisa ndene ya kaunti ya Meru bagwikite ntuku ya maromba, ekirombera Bernard Muthiani, uria ukumenyeka ja Sniper, nikenda kioto kithwe ikionekana. Kiri maromba jaja, mwiri jwa Sniper jukureti kieni giki. Kinege kinoru na antu umwe kwa umwe bakinya kieni giki nandi. Rwimbo cia ukumithia Mwathani ciekirwa. Ikithingatirwa na maromba jaja kuthithitua inya kurombera kaunti ya Meru, nikenda kwithwa kwina urungika na thina jeje kairi tikeje kwonekana. Meru, Meru, Meru. Meru, Meru, Meru. We decree and declare We decree and that the light of God that the light of God will shine upon you. Will shine upon you. Come on, touch the ground of Meru. Touch the ground of Meru. Someone say, "Meru, Meru, Meru." Meru, Meru, Meru. You will not receive You will not receive the blood of the innocent the blood of innocent again. Again. In Jesus' name. Baba wa mbinguni, tunaombea viongozi wale wanaweza kuwa Mungu anatumia vijana wetu vibaya. Tumewafunga na tumekataa katika jina la Yesu Kristo. We refuse our children to be misused for whatever reason, in the name of Jesus Christ. Ibwega, na njira ya mwanya, inkwenda kuuga, bakeja kwithirwa bakambigua bai na aria bari, let them take the time to repent and turn to the Lord, and also they repent for the actions which are done to other people. It is not good. Na kinya batwi natwi turi aja, tukerwe twi kanya kumenyera uturo. The Lord has given us a beautiful nation. Atongeri nyabo bethwa bakiromberwa nikenda kwonekana thiri. Baba, tunawaombea, hatuwezi kujidanganya ya kwamba hatujui kama kuna kutoelewana baina ya MPs wa Meru, pamoja na gavana wetu na pamoja na MCAs. Na huku kutoelewana ndio tunaomba ukaingilie kati, intervene, uweze Bwana kunena na mioyo yao na kuweza Kristo kuwa na jawabu. Tungeomba tu, lakini bila kuchukua hatua itakuwa jambo la bure. Ninaomba Bwana uwawezeshe kuchukua hatua na kuweza kupatana. Gatuzi letu halina shida yoyote, shida ni viongozi hawa. Tunawaombea Bwana ukaweze kuwalinda. Na atumire babetha bakinyiri nandi, kiria ikonekana kwonekana ni gioto, nikenda antu baria batumikire kura Sniper bomba kugwatwa bonthe. Itwiromba kinya baria bari bausikite kiri mantu ja kura Sniper, bambirie kumbura. Bambirie kumburana, bambirie kuuga, "Ndathithia uu, ndathithia uria ungi." Because we must see the power of God beginning to work from today. Twauma Kinoru twambirie kwigua mantu ja kurigaria. Uni ndathithirie uu, ungi ambirie kwira naagwe urathithia uu. Kumburana gutina thina. We are praying for that kind of judgment so that people can confess. Tutikwenda nthiguru ku imagine that simply because buri anene, ange bukari, you'll be protected. Never. Turienda nthiguru iria igutega giceria, uria igutega Bishop Buria, niwe igutega hustler, na niwe igutega muntu wonthe uria iku protect muntu uria uri iguru na aria, niwe u protect muntu uria nthiguru na aria. Watu wa Meru, this should never bring an intimidating spirit for you as a leader not to talk. Usikomeshwe na haya mambo ati uongei ili usiende. Ni heri uende kama umeongea badala ya kukaa na uoga ukose mbinguni. Mungu kama ametupatia watu ambayo wako na vipawa na wako katika gatuzi hili la Meru, we are praying so that you increase your voice, increase in wisdom, increase in voice, so that you can speak what is bringing our most respected county Meru down. Speak it outwardly, and God is with you. Hakuna kuogopa. Na kiri maromba jaja, betha bagita nkurani na antu baria bakuganirwe bia urongo, biria bikuthukia kaunti ya Meru. 400 ya 450 prophets, false, baria batumite ana ba Israeli bagatigana na njira cia Murungu. And we've got many people baciikirite miguta ya kuuga bo pastors, bishops, apostles, and the like, and the like, and unfortunately they are not. Ndiromba Murungu arokunura metho jetu, itwi antu ba Meru, tukamenya arithi ba ma ibo baiku, tukamenya bishops ba ma ibo baiku, tukamenya pastor ma nwe uriku, kenda batikeje gutuma tuta njira cietu. Na muthiene nandi nyuma ya maromba jaja, ni mwingi jwere kanya jwa kwona mwiri jwa Sniper. Muthuri Muriuki, Wiri Juma, kuma Kieni.